Nyob zoo tsaus ntuj na ib tsoom phooj ywg, tsoom saib thiab cov kawm, tsoom saib thiab cov mloog, thoob plaws txhua txhia qhov chaw mus rau cov neeg ib txwm peb sib paub los yog cov peb sib paub tshiab tshiab, 2022 los dhau los no. Hnub no kuv zoo siab yom, kuv zoo siab kuv yuav rov qab los muaj ob peb nqe lus hais txog kev ua tshoob luag tuaj yuav yus tus muam, es yus yuav hais li cas rau tus muam, thiab tsis tas li ntawd, koj yog tus mej koob nres tshoob nres kos, los yog koj yog tus txiv lus yuav tham rau koj tus mej koob phij los koj tus mej koob tuam mej koob lwm mej koob niam txiv tog ntawm uas nej tus niam txiv neej nug, es lawv tuaj yuav yus tus ntxhais los yog yus tus muam no na. Koj ua kwv, tus kwv tij koj kuj sau ntawv tuaj noog kuv hais tias kuv tuav kev cai dab qhuas ua li txhua zoo li kuv paub yus ua luag txhua yam. Yog li ntawd hais txog ntawm nqe uas lawv tuaj yuav yus tus ntxhais, es peb ua tshoob ua kos tag peb yuav tiam mej koob yog ua li cas thiaj yog tshaj plaws, ua li hais, yog yuav hais li cas lawv thiaj li xav hais tias yog thiaj zoo nkauj, thiaj li ua tau zoo no na. Mas hnub no kuv teb rau koj ua kwv, tus ua kwv, kuv tham tau kawg qhov no na mog, kuv tham tau kawg. Tej tshoob kos kuv yeej ib txwm ua los lawm dhau, tam sim no kuv tsis yog lub caij mus ua tshoob kos lawm. Kuv tso tseg los lawm tau ntau xyoo na, kuv yeej yog ib tug txiv tuam mej koob ua tshoob noj kos noj nqaij haus cawv los lawm ntau xyoo na, tau kaum tawm 20 lub xyoo no yeej ua mej koob. Tab sis lub sij hawm no yog lub sij hawm uas kuv los mus nyob rau hauv vaj hauv tsev los mus ua neeg laus lawm thiab los kuj yog tab tom ib nrab neeg laus ib nrab neeg hluas na, tsoom kwv tij Hmoob thiab tus me kwv ntxawg. Hnub no koj hu tuaj, kuv yuav uas qhia rau koj na mog, kuv yuav qhia rau koj na. Hais txog ntawm zaj uas ntawd ces nyias yeej txawj txawj nyias kawg, nyias yeej ua ua nyias kawg nkaus na mog, tab sis ib nrab yeej tuav tsis tau zoo li thiab. Koj ua tsis haum kuv siab, kuv ua tsis haum koj plawv li. Koj ua kuv rhuav koj, kuv ua koj rhuav kuv. Mas hnub no kuv muab ib qho me me los rau nej tuav na, nej tuav kom tau. Nej ua li kuv ua, hais li kuv hais no xwb, tsis muaj leej twg rhuav tshem tau nej lawm, tsis muaj leej twg thuam tau na. Tsoom phooj ywg thiab tus kwv tij, koj hu tuaj noog thiab koj thov kuv qhia rau koj, koj tsawg kwv tsawg tij, txog thaum lub sij hawm uas tshoob kos no mas yog tshoob kos tiag tiag, tub los yuav nyab heev, ntxhais los yuav txiv heev, yus tej muam los yuav txiv heev. Yog li ntawd, twb ua npaum li no los peb yeej ua tsis tau ib qho tseeb li thiab no. Yog li ntawd, kuv muab tham rau koj na, tus kwv tij na. Hnub no koj thov tuaj yom, koj nyob rau teb chaws Australia, koj hu tuaj noog kuv moo, thov ua kuv ua koj ib tug phooj ywg. Yog li ntawd, kuv yuav qhia tuaj rau koj na, koj tsawg kwv tsawg tij nej ncaim teb ncaim chaw lawm, yog li ntawd koj tsis paub lawm no ces kuv qhia rau koj los lawv puav leej kawm tau ib yam nrog koj kawm na mog tus kwv tij. Thov ua koj tsaug, hnub no kuv yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, koj txawm thov txog xwb los kuv yuav muab qhia rau koj na. Mas mam mloog lub hauv paus dhau lub ntsis koj thiaj paub, txhob maj muab kauv ua lwj ua liam nej thiaj li paub, nej thiaj li to taub na. Ib tsoom kwv tij Hmoob thiab tus kwv tij koj noog tuaj na mog. Hais txog thaum uas yuav ua tshoob lawv tuaj yuav yus tus muam ces nej ua tshoob ua kos, nej ua nej mim ua nej raws li nej ua, raws li uas xib fwb qhia nej na. Qhov no kuv tsis paub qhia tab sis mas koj kom kuv los qhia rau ntawm nqe lus los tiam mej koob thiab ob tug niam txiv, ob tug tub ce cawv tshab phaj laub caw es thaum uas tshoob kos ntseg tog niam txiv poj yawm lawv tuaj noj tshoob tas, koj yawm yij thiab muam los yog ntxhais vauv mus dua toj lawm es koj yuav los tiam mej koob, tog koj tog niam txiv neej nug ntawm koj tog ntxhais vauv no na, lawv mus tsev tas lawm ces koj yuav los mus tiam es yuav hais li cas no na. Yog li no kuv qhia rau koj, thaum uas nej tsa qhua sawv kev tag lawm, nej rooj mov rooj cawv lawm tias cawv siab qaub no na, yog rooj no ces yog rooj uas tiam mej koob na. Ces lawv txawm muaj siab qaub tsis muaj, muaj dab tsi xwb los puas chawj, ho muaj nqaij tshiab muaj qhob noom qhob niam muaj ub muaj no nyob rau saud nqaij qub los kuj tsis ua li cas. Ces nej muab rau rau saud kom txhij na, rau saud kom txhij. Muaj li cas ua li ntawd yom. Ces koj yuav tsum tau los rau txum pib, koj nyob tog nram hav na, sab nram hav na, ces koj rub tus txiv niam tuam niam txiv thiab lwm niam txiv rau tog uas rau sab pem na. Ua ntej tshaj plaws rub raws li nej kev cai dab qhuas tog, rub raws li tog uas tuaj tus tuam ces tuaj tog uas tom uas txuam, tus lwm ces tuaj tom no me ntsis, ho tuam mej koob lwm mej koob ces tuaj raws li qhov ntawd los mus. Ces tub tshab phaj laub caw nws tuaj nws los mus na, nws tuaj nws raws qhab tuam ntawd. Ces koj rau cawv txhij txhij, muaj cawv rau los rau kom txhij rau saud, txhua txhua tus yuav los uas tuav txum pib. Ho yog koj ho uas muaj tsis txhua los rau kiag rau tus tuam niam txiv lwm niam txiv, tuam mej koob lwm mej koob, tus tub tshab phaj laub caw ntawd xwb los kuj tau na, thiab koj xwb los tau na. Ces yog li ntawd koj yuav tsum tuaj rau sab nrad na, txoj kev cai tuaj sab nrad. Tam sim no ib txhia pe ib txhia tsis pe lawm na, ces yuav tsum pe no na. Ces nej muaj nqaij los nej muab li cas los muab raws li nej txoj cai, muaj nyiaj muab li cas los muab raws li nej qhov nej khaw muab ntawm nej lub teb lub chaw ntawm koj. Ho cov lus mas nej xav tau yog li ntawd no na, ces yog li ntawd xav tau cov lus, yog li ntawd kuv yuav qhia cov lus. Ces hnub no koj tuaj sab nrad koj hais no na, koj hais tias qhov no hais rau nej tsoom niam tsoom txiv, tsoom poj koob yawm koob, niam hlob txiv hlob, tsoom niam tsoom txiv, niam ntxawm txiv ntxawm, tsoom luag tias muam phauj yawg laus ntxhais vauv kwv tij neej tsa, kev zej kev zos phooj ywg hlub tshua. Nqe ib tham li no rau nej sawv daws na. Hnub no peb yuav uas tham ob peb lo lus rau txiv tuam mej koob lwm mej koob los yog tuam niam txiv lwm niam txiv tub tshab phaj laub caw. Thov zam lub txim saib siab nej na. Tom ub tom no, sab pem sab nrad na, nqe ib. Nqe thib ob qhov no hais rau neb ob tug txiv tuam niam txiv lwm niam txiv, tuam mej koob lwm mej koob, me tub tshab phaj laub caw. Tav no luag tias peb luag niam txiv luag tias poj yawm Txooj Xeem Xyooj no na, yog Hmoob Vaj li peb no, Txooj Xeem Xyooj luag tias tuaj suab sawv tau peb niam txiv Txooj Xeem Vaj tus ntxhais hu li no, nws Txooj Xeem Vaj nws txiv hu li no, nws niam hu li no, Txooj Xeem luag tias Xyooj nws niam txiv poj yawm, nws txiv hu li no, tus tub hu li no tuaj yuav tau peb tus ntxhais hu li no. Mus tau ntev niaj ntau hnub ntev hnub ntau hli. Hnub no luag tias lawv tuaj ua tshoob ua kos yog li ntawd. Hnub no lawv peb noj nqaij dua taub hau dua dawm, lawv mus tsev tag lawm, muaj ib lo lus yuav tham rau nej ob tug, nej plaub tug, nej rau tug me txiv tuam mej koob lwm mej koob, tuam niam txiv lwm niam txiv, tub tshab phaj laub caw. Hnub no yuav tham rau nej na. Niam txiv poj yawm lawv tsa lawv tub lawv nyab yim los peb kuj tsa peb ntxhais peb vauv yim na. Lawv tsa lawv tus ncej ru los peb niam txiv neej nug peb tsa peb tus ncej kaum thiab, lawv tsa lawv txhib vag los peb tsa peb txhib loog. Yog li no thiaj li hais tias lub zej zog mas txawm dav leej tib neeg txawm nqaim. Yog li ntawd, peb thiaj tau txib txog Vam Txhua hu txog koj tuam niam txiv lwm niam txiv, tuam mej koob lwm mej koob, me tub tshab phaj laub caw. Hnub no neb tau tso qav tso num cia, tso liaj tso teb tseg. Vam nej plhu tsiaj tuaj ntaiv hnub plhu ntsig tuaj ntaiv hli tuaj laj niam laj txiv luag tias tuaj nrog peb leg tshoob leg kos, peb niam txiv rooj tshoob rooj kos hnub no ntseg log los tav vij ceeb no, hnub no niam txiv peb tau ntxhais tau vauv. Niam txiv neej nug peb tau ntxhais tau vauv, tog poj yawm tau los tias tub tau nyab, peb tau phooj tau ywg tau poj cuag yawg cuag. Peb niam txiv ne hauv tsev no niam txiv neej nug peb zoo siab tsis txawj tag na. Nyob li peb ua lub neej xws li luag, ces yuav muaj los tias kab phaj tus ntxuag saws los tias pib dej pib caw tshiab tshiab coj los ua nej tuam niam txiv lwm niam txiv tuam mej koob lwm mej koob, mi los tias tub tshab phaj laub caw. Nej ib los tsaug tham nej ib los na, tab sis peb niam txiv neej nug no ces tsis txawm peem es xav tau los ua tsis tau, xav txog los ua tsis txog. Yog li no peb muaj tau lub rooj dej rooj caw qub, muaj lub rooj nqaij rooj hno qub no rub coj los nrog nej tham ib los xwb los nej txhob tu lub siab. Hnub no nyaj tus txiaj ntsig peb yuav ris txiaj ntsha peb yuav nqa peb ua niam ua txiv. Peb nqa ntsoov mus tag ib txhis. Peb los tias tsoom kwv tsoom tij coob npaum li no leej npaum li no tus yog niam txiv poj neej nug hauv tsev no nws tsis nco nej tus txiaj tus ntsig los nyaj peb tsoom kwv tsoom tij yuav nco nej tus txiaj tus ntsig na, nej tuam niam txiv lwm niam txiv tuam mej koob lwm mej koob mi tub tshab phaj laub caw. Hnub qab nram lub ntsis nej tsis muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua los cia li. Yog nej muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua nej vam tsis txog. Peb niam txiv neej nug, peb tej kwv tij txiv tub hauv tsev no los cia li. Yog nej vam txog peb tej kwv tij txiv tub niam txiv neej nug hauv tsev no, peb yeej yuav tuaj pab nej luag tias, nej txib tsis txog khav tsis txhua los cia li, txib txog khav txhua peb yuav tuaj luag tias, xiab tsis tau nej tus ceg rooj los nyaj peb yuav tuaj tshaj yog lub phaj, tuaj pab nej li qav leg num ris dej txiav taws thiab. Nawb mog, nej, koj tuam niam txiv lwm niam txiv tuam mej koob lwm mej koob, nej mi tub tshab phaj laub caw na, lus cog tseg rau neb li no xwb. Thov ua neb tsaug. Hnub no kuv luag tias, niam txiv luag tias neej nug lus tshoob lus kos, ces kuv tham li no rau neb xwb no na, ces koj cia li uas, koj cia li mus pe lawm na. Koj yuav mus pe lawm na ces tab sis tsis tau pe os. Tham teg thib ib no rau nkawd tag nrho ces, rau lawv rau leej ntawd tag nrho ces tham rau tuam niam txiv lwm niam txiv tuam mej koob lwm mej koob niam tub tshab phaj laub caw tag ces koj mam li mus uas tham nqe thib ob rau tsoom kwv tij neej tsa na. Ces koj hais li no, koj hais tias nqe thib ob no tham txuas ntxiv ib txheej lus rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam hlob niam ntxawm, tsoom kwv tsoom tij, tsoom kev zej kev zos, tsoom muam phauj, yawg laus, yawm yij, dab laug, tsoom ntxhais vauv, los yog tub nyab sawv daws, kev zej kev zos kev neej kev tsav, sawv daws kuj tuaj pab peb luag tias ntag ntag peb lub peb tus ntxhais tus vauv lub rooj tshoob rooj kos, ntseg log tav vij ceeb no hnub no peb tau tub tau nyab, lawv tau poj yawm tau tub tau nyab los peb tau ntxhais tau vauv, peb tau poj cuag yawg cuag, tau phooj tau ywg, tau yawm yij dab laug. Peb zoo siab tsis txawj tag. Sawv daws kuj tuaj pab me khoom phij cab khoom phij cuam, lauj kaub twj tais diav, me dej me cawv, me nyiaj me txiaj tshav ntuj. Hnub no tsis muaj ib yam dab tsi los pauj tau nej tus txiaj tus ntsig na tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tij neej tsa. Kuv ua tswv tsev kuv tsuas muaj ib lo lus qhuav los tshaj tawm rau nej sawv daws tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav tsoom muam phauj yawg laus dab laug yawm yij, tsoom kev zej kev zos, tsoom tub tsoom nyab, sawv daws tus hlob tus yau, tsis hais tus laus tus hluas, poj niam txiv neej. Thov ua nej ib los tsaug ntau ntau. Hnub qab nram lub ntsis nej tsis muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua lawm los kuj cia li yog nej muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua vam tsis txog. Peb niam txiv neej nug no los tseg yog vam txog peb tej kwv tej tij tej tub tej nyab. Hais txog peb yuav tuaj pab nej kom tau raws li qhov nej pab peb thiab raws li lub siab xav no na. Peb yuav tuaj pab kom tau raws li qhov hnub no nej pab peb tus ntxhais tus vauv los yog lawv tus tub tus nyab, peb zoo siab heev. Muaj ib lo lus qhuav tshaj tawm los yog ua tsaug rau nej tsoom kwv tij neej tsa, cov kuv hais dhau los no na, nqe thib ob, es thov ua nej tsaug no ces koj cia li uas pe lua xwb, pe tib teb lua du lug xwb. Koj pe ua tuam niam txiv lwm niam txiv, tuam mej koob lwm mej koob, tub phab tshab paj laub caw tag ces ib leeg ib pe tas ces tib teb lua sawv daws tag nrho xwb. Ces tau lawm na, tau lawm ces yuav li ntawd xwb ces nej los mus haus tus txheej caw los mus lawm na. Nej haus tus txheej caw los mus kom dhau ces tsum xaus xwb na. Muaj dab tsi los tham, muaj paj lug los hais, ho muaj kwv txhiaj los kuj hais ua kev lom zem nyob rau thaj tsam ntawm nej, nej nyiam ua li cas ua li ntawd. Tab sis cov lus yog yuav kom kuv hais no ces kuv tsuas tham tau li no rau koj xwb na mog tus kwv tij. Nej cov ncaim niam ncaim txiv ncaim kwv ncaim tij mus lawm los tsis paub lawm los kuj mloog hauv YouTube no, tej tus qhia kuj qhia yog, tej tus qhia dhau lawm los kuj muaj. Ua tsis tau los ua li kuv ua no xwb yeej laib lawm, hais li kuv hais no xwb yeej tau lawm na. Tej tus twb tsis hais txog li no na. Ces tham li no rau koj ua kwv thiab ib tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws txhua txhia qhov chaw yom. Ces muab tham txuas ntxiv li ntawd xwb. Kawg no kuv yuav hais ib txog kwv txhiaj hais txog thaum ub cov laus muaj qhov uas tsis muaj qhov uas kev la voos ces peb ho muaj cov kwv txhiaj coj los hais no na. Kuv lam hais sawv daws kuj poob noob tag lawm, tab sis kuv kuj lam hais rau hauv no, leej twg nyiam los nyob nyob kuj ho tau hais nawb mog ib tsoom kwv tij Hmoob. Mob mob qa thiab kuv lam hais rau hauv di xwb los txhob xav li cas na. Nej yav ntuj yog kwv tij Hmoob tsaus ntuj, tsaus ntuj tib zuj zus los tas li no, nim tab tau niam coob me nyuam lub caij nrhiav chaw ntsaum hmo no nim zoo niam lawv zoo hmo yuav muab niam txiv tes laus nquas zos rau pheej puav es yuav rub li zos peb plees nkaus. Nraum no los rau cev tsev cawv qau yog Hmoob, zaum no hmo no nim zoo niam los zoo hmo tsaus ntuj tib zuj zus tas li no, nim tab tau niam coob me nyuam lub caij los nrhiav chaw sawv hmo no nim zoo niam lawv zoo hmo ntshe yuav muab niam txiv tes laus nquas zos rau pheej puav es yuav rub li zos kom peb me plees nkaus. Nraum no rau tsev cawv hmo, nej yav cas hmo no nim kho siab ua luaj lawm li no Hmoob cas tus me kev fab tus tiag tuaj yuav txuas txiav hmo no leej twg muaj pas Ntshav lug li tau ces ua zoo hais piav yuav me nkaum Hmoob thiab nraug Hmoob cas. Sim me neem no tus kev fab tus tiag yuav txua luam hmo no kom peb me plees nkaum nraug hais zoo ua luam no leej twg muaj pas ntshav lug li tau ces ua zoo hais tuaj yuav. Nej yam ntus yuav Hmoob hmo no peb nim tso me pas ntshav lug li tau yuav hais ntog lus lav tuaj rau saum rooj. Hmo peb tsis txhob hais chib luag tub cos luag roog tsav luag nyoos na Hmoob tsaus ntuj. Tib zuj zus tav li no peb nim tso me pas ntshav lug li tau ces hais ntog lus lav tuaj rau saum ntsa, tsis txhob hais chib luag tub cos luag roog tuaj tsav luag hnyav os. Nej yam ntus yuav Hmoob hmo no peb nim muab me pas ntshav lug li tau thav ntuas ntxog ntuj teb tag hmo tuaj. Tav li no tsis tau txhim cas hnub qub ces twb yug lub muaj niam ib lub ces ntshe yuav yug tib plug plaws qab mus ntuj. Dub ntsa li zus qab mus ntuj do tiam nees no dam tsis tau cuam. Neeb tsis yuav ces kam ntug xab tag kis kam es kom yuav mus kom rau kuv hlub, kuv yuav mus kuv rau lawm kom nco. Yam ntuj yuav Hmoob tiam nees no tsaus ntuj tib zuj zus tav li no peb nim tso me pas ntshav lug li tau ntuj ntsis teb tag hmo tuaj tav li no hais kho siab npaum luaj li peb thav ntxuam ntxog tsis muaj pes tsawg zam twb yuav kam ntug los. Tag kis ntxov ntshe hnub qub ces yuav yug lub muaj niam ib lub yug plaws qab ntuj do nim ci vus vus qab ntuj. Dub kho siab npaum luaj no dam tsis tau deev tsis yuav es kam ntug tuaj tag kis kam ces ntshe yuav kom yuav mus kom rau kuv nco es kuv yuav mus rau kuv rau kom hlub ces kom yuav muab kuv nco niam txhiab ib txhis hmo es leej tub mus ces ntshe leej tub yuav muab me nkaum Hmoob nim nco cib ntsuj tsoob mus tas niam txhiab los ib txhis hnub es mus pw ntshe tsis tuaj. Tus dab ntub ces tsav kho siab ua luaj lawm li no. Lam uas hais hais li no na ntev ntev lawm tsis nco qab lawm thiab twb muab ua qee txwm qee nqe tso pov tseg lawm thiab. Lub sij hawm no tsis kho siab li thaum hluas lawm ces lam muab hais hais rau nej tau kawm ua ke nyob rau tej tshooj rooj tshooj rooj kom tej hnub tej zaum tej tus ho tsis txawj hais los yus ho tau hais no na. Ib tsoom me tub hluas ntxhais hluas tsoom phooj tsoom ywg, mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na mog.